Kenapa hari raya Idul Fitri ini diberi nama Hari Raya Idul Fitri? Dan apa objektif adanya Hari Raya Idul Fitri? Idul Fitri ini dalam Islam ada dua hari raya, Idul Adha dan juga Idul Fitri. Hari Raya Idul Adha dan Idul Fitri ini disyariatkan di Madinah, menggantikan dua hari raya yang pernah ada di Madinah yang namanya Nairuz dan juga Maharajan. Ada dua hari raya dahulu yang dilakukan oleh orang-orang Arab yang terkait dengan berhala. Maka baginda Rasulullah bersabda, Allah menggantikan untuk kamu hari raya yang lebih baik, yaitu Idul Fitri dan Idul Adha. Ditukar oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dua hari raya yang terkait dengan berhala digantikan dengan dua hari raya yang terkait dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan demikian usaha atau langkah yang diambil oleh baginda Rasulullah untuk merubah dua hari raya yang batil itu dengan hari raya yang hak, memberikan kepada kita satu pengajaran bahwa di dalam kita merayakan hari raya ini, jangan sampai kita ada perkara yang batil, jangan ada perkara yang mungkar, jangan ada perkara yang maksiat. Karena objektif hari raya ini diadakan adalah untuk menggantikan perkara yang batil, menggantikan perkara yang mungkar. Maka janganlah hari raya yang kita rayakan ini berubah juga dengan hal-hal yang mungkar atau hal-hal yang maksiat, dengan aktiviti dan acara yang mungkin bertentangan dengan syariat Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, hari raya ini diberi nama Hari Raya Idul Fitri. Fitri ini fitrah, merujuk kepada kesucian, merujuk kepada asal mula ciptaan manusia itu dalam keadaan fitrah. Diberi nama Hari Raya Idul Fitri, yaitu kesucian, disebabkan oleh karena kaum muslimin berjaya dalam berpuasa di bulan Ramadan, dan keluar daripada bulan Ramadan dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika dosa itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaum muslimin dalam keadaan bersih dan suci dari dosa. Nisbah kepada fitrah kesucian manusia yang pada asalnya dicipta oleh Allah bersih daripada dosa. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bayi dilahirkan itu dalam keadaan fitrah. Fitrah artinya suci, bersih. Fitrah itu artinya tak ada kekurangan, tak ada aib, tak ada hal-hal yang tak elok. Maka merayakan hari raya Idul Fitri ini adalah kembali kepada fitrah, kembali kepada ihsan, kembali kepada akhlak yang baik, kembali kepada sikap yang baik, tutur kata yang baik, perbuatan yang baik. Disebabkan arti fitrah itu adalah segala kesucian dan kebersihan. Maka janganlah pula selepas Ramadan merayakan hari Idul Fitri ini kita kotori lagi kita punya mulut, kita punya tindakan, kita punya perbuatan dengan hal-hal yang merosakkan kebersihan dan kesucian yang sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab yang demikian, fitrah ini atau Hari Raya Idul Fitri dinamakan Hari Raya Idul Fitri. Hari Raya Idul Fitri ini juga untuk mempererat tali silaturahim sesama keluarga khususnya dan juga sahabat handai, supaya terjalin hubungan yang baik. Hadirin hadirat, tanda-tanda hari kiamat itu sudah mulai kelihatan. Orang sudah mulai kurang berhubung sesama manusia, atau lebih banyak bertelaga dan berselisih antara manusia. Lebih mengedepankan pertelingkahan dan perselisihan berbandingkan sifat maaf memaafkan. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menyebutkan tentang pentingnya menjaga hubungan tali silaturahim. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaikum raqiba. Wahai segala manusia, kami ciptakan kamu daripada seorang, itu Nabi Adam. Dijadikan daripada Adam pasangannya, itu Siti Hawa. Kemudian dikeluarkan daripada keduanya keturunan yang banyak, laki-laki dan juga perempuan.
Maka bertakwalah kamu kepada Allah, jaga hak Allah, sembah Allah, yang kamu akan disoal. Kemudian wal arham, wattaqul arham, jaga juga silaturahim. Kamu akan disoal juga dengan silaturahim. Kamu pun juga memanfaatkan silaturahim untuk memenuhi keperluan-keperluan kamu. Sehingga diletakkan oleh Allah pada ayat ini silaturahim setelah Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham, yakni wattaqul arham. Wattaqullah, wattaqul arham. Takutlah kamu kepada Allah, jaga Allah. Takutlah kamu kepada silaturahim, jaga silaturahim. Demikian diletakkan oleh Allah tentang hubungan tali silaturahim, yang tidak boleh silaturahim ini dikorbankan dengan diputuskan apapun problemnya, apapun masalahnya. Kerabat kita curi duit, adakah kita putuskan tali silaturahim? Tidak. Kerabat buat jahat kepada kita, adakah kita akan lawan kepada dengan putuskan silaturahim? Tidak. Kerabat itu mengumpat, memfitnah, buat kes, adakah kita perlu memutuskan tali silaturahim? Silaturahim lebih besar daripada masalah yang dihadapi. Silaturahim lebih mempunyai kewajiban untuk dijaga apapun masalah yang terjadi antara keluarga dengan keluarga yang lain. Jangan karena duit silaturahim putus. Jangan karena beza pendapat silaturahim putus. Jangan karena memfitnah silaturahim putus. Jangan karena apapun juga. Silaturahim tak boleh dibeli dengan apapun juga, tak boleh dihargai dengan apapun juga untuk dikorbankan. Apa sebabnya? Sebab Allah berfirman, jaga Allah dan takutlah kepada Allah dengan menjaga hak Allah, dan juga takutlah kepada silaturahim dengan menjaga hak silaturahim. Diletakkan nomor 2 oleh Allah Subhanahu wa taala setelah Allah Ar-Rahim. Kurang apa lagi besarnya kedudukan silaturahim untuk dijaga. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul al-jannata qati' rahim. Tak akan masuk syurga orang yang memutuskan tali silaturahim. Kenapa tak masuk syurga orang memutuskan tali silaturahim? Disebabkan Allah Subhanahu wa taala sudah berjanji kepada silaturahim ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana silaturahim dicipta oleh Allah? Ada wujudnya ke? Kita ini lahir di dunia secara auto, sudah yang melahirkan kita ibu kita, yang melahirkan sebelahnya adalah ayah kita, saudara ayah jadi pak sedara, saudara ibu jadi mak sedara. Bukan kita pilih, saya mahu mak sedara yang seperti si fulan yang handsome tuh, saya mau pak sedara yang seperti fulan yang kaya tuh. Bukan kita punya pilihan, kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapapun kita punya mak, siapapun kita punya ayah, itulah kita punya orang tua yang patut dijaga silaturahimnya. Saudaranya pun juga patut dijaga silaturahimnya, baik atau tak baik, berjasa atau tak berjasa. Sudah menjadi hubungan tali silaturahim yang diikat oleh Allah, maka itulah sudah yang wajib untuk kita tunaikan untuk disambung silaturahim. Ar-Rahim ini ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diturunkan ke bumi, Ar-Rahim ini bergantung kepada arsy-Nya Allah Subhanahu wa taala, tak mau turun. Kata Allah, kata silaturahim, kenapa kamu, kata Allah Subhanahu wa taala, wahai Rahim, kenapa kamu tidak mau turun ke bumi untuk terjalin silaturahim? Itulah kata silaturahim, ya Allah, sehingga engkau penuhi aku punya hak. Kata Allah Subhanahu wa taala, aku akan penuhi kepada hak kamu, yaitu engkau wahai Rahim, aku cipta daripada nama aku Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Siapa yang sambung engkau, aku sambung ia. Siapa yang putuskan engkau, aku putuskan ia. Mana boleh orang diputuskan oleh Allah akan masuk syurga? Tidak ada orang putus hubungannya dengan Allah akan masuk syurga. Oleh sebab itu, la yadkhul jannata qati' rahim, tak akan masuk syurga orang yang memutuskan tali silaturahim. Di zaman Nabi Musa alaihissalam, musim kemarau panjang, maka kaum Bani Israel datang kepada Nabi Musa alaihissalam, ya Musa, ya Nabi Allah, doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya turunkan hujan. Maka Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, hujan tak turun. Macam mana doanya Nabi tak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi Musa bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, kami berdoa kepada engkau dengan semua ini, berdoa kepada engkau, mohon turunnya hujan, tapi tak turun hujan.
Maka kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wahai Musa, di tengah-tengah kamu ada orang yang berdosa, dia memutuskan tali silaturahimnya. Selagi dia ada, selagi itu aku tak akan terima, tak akan dikabulkan. La haula wala quwwata illa billah. Sehingga orang yang memutuskan tali silaturahim menjadi penghalang turunnya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi Musa bagi tahu kepada semua yang ada waktu itu, jika ada di antara kamu yang berdosa memutuskan tali silaturahim, maka keluarlah daripada grup ini. Ya, supaya dengan kalau dia selagi dia ada, hujan tak turun, baik dia keluar saja. Maka dalam hal ini tak ada seorang pun yang keluar. Kata Nabi Musa, macam mana Allah bagi tahu ada yang berdosa putus silaturahim tapi tak ada yang bangkit keluar? Mungkin yang tak bangkit itu mungkin yang ada di situ dia mungkin malu. Kalau dia bangkit seorang-seorang kan semua tahu dia kalau dia itu melakukan dosa tersebut. Maka dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia Nabi Musa ketika melihat tak ada, doa balik. Doa balik turun hujan. Maka Nabi Musa bermunajat lagi kepada Allah, ya Allah, Engkau beritahu kepada aku di tengah-tengah ini ada orang putus silaturahim, ada orang berdosa putus silaturahim sehingga hujan tak turun. Saya tanya kepada mereka, kalau ada suruh keluar tak seorang pun keluar. Kami berdoa sekali lagi turun hujan walaupun tak ada yang keluar. Kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Musa, wahai Musa, orang berdosa tadi itu sudah bertaubat kepada aku secara senyap-senyap, maka aku kabulkan taubatnya dia. Kata Allah, Nabi Musa mengatakan, ya Rab, siapa orang itu? Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai Musa, aku dah bagi tahu kepada aku, tak boleh nadahkan dia. Nanti kalau engkau bagi tahu kepada engkau, engkau akan tahu kekurangannya dia, ditutup aibnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi dengan bertaubatnya dia telah turun pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian hak silaturahim yang perlu untuk dijaga. Dalam kita bersilaturahim ini bukan hanya kepada orang yang berbuat baik kepada kita daripada kerabat kita, tapi ianya adalah kepada orang yang tidak baik kepada kita. Baginda Rasulullah ada kerabat-kerabat hatta yang tidak beriman kepada baginda Rasulullah. Diajak beriman, tak mau beriman. Maka kata baginda Rasulullah SAW, tak ada lagi hubungan aku dengan engkau, wahai keluarga, wahai family, wahai orang-orang yang ada hubungan kerabat dengan aku, daripada hubungan keimanan. Engkau sudah tidak mahu beriman. Yang ada antara aku dengan engkau silaturahim ini, sa'abulluha bibalaliha. Saya akan basahi hubungan silaturahim ini kepada kamu hatta tak beriman, hatta tidak ikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafir, tidak mau beriman, masih disambung hubungannya dengan oleh baginda Rasulullah sebagai silaturahim dengan upaya mungkin hari ini tak beriman, esok beriman, lusa beriman, dengan harapan dan usaha juga berterusan. Tapi tidak ada excuse untuk putus silaturahim. Hatta dia tak beriman pun juga tidak boleh putus silaturahim. Imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīmā. Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahmah wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa ma'rufa. Kalau kedua orang tua kamu mengajak kepada kamu untuk berbuat kekufuran, ya, orang tuanya mungkin tidak beriman, kalau mengajak kepada kekufuran, maka jangan kamu ikut. Jahadaka, kalau mereka memaksa kepada kamu untuk melakukan kekufuran, jangan ikut. Tapi kalau suruh-suruh yang tidak kufur, kena taat kepada keduanya. Hatta orang bukan Islam. Orang tua bukan Islam, anaknya Islam. Orang tua itu kalau suruh anaknya berbuat baik, disuruh-suruh beli barang, anak kena mesti taat pada orang tuanya, hatta bukan Islam. Yang tak boleh kalau suruh buat benda yang mungkar, benda yang maksiat. Ini orang tua bukan Islam, orang anak mesti taat. Apatah lagi orang tuanya orang Islam, orang baik, orang yang mendidik, yang bertanggung jawab.
Mana boleh anak akan angkat suara di hadapan orang tuanya. Mana boleh anak itu tidak sopan pada orang tuanya. Jangan makan dulu hidangan makanan sebelum tangan orang tua dulu makan. Jangan minum sebelum orang tua dulu minum. Jangan duduk di kursi ataupun di mana saja karpet sebelum orang tua dulu duduk. Jangan hidangkan tuangkan minuman pada cawan sendiri sebelum cawan orang tua. Jangan hidangkan makanan di piring sendiri sebelum piring orang tua. Orang tua dulu dihormati, mereka orang tua yang wajib untuk didahulukan berbandingkan kepada orang-orang yang lainnya. Wahakala diperintahkan di dalam Al-Quranul Karim untuk menghormati orang tua. Baginda Rasulullah SAW bila datang ke rumah Siti Fatimah Zahra, beliau bangkit daripada kursinya, disambut dari pintunya, dibukakan pintu, lalu ditemani sampai ke kursinya Siti Fatimah dan duduk di situ, dicium keningnya oleh Siti Fatimah Zahra. Hormat kepada orang tua. Hari ini nampak orang tua datang daripada kerja, anak masih angkat kaki dengan handphone sebenarnya. La haula wala quwwata illa billah. Wa illa orang tua datang, assalamualaikum, anak masih duduk dengan tengok TV. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa berubah untuk bangun sambut kepada ayahnya. Ini belajar di mana anak ini? Anaknya itu beragama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad, yang diajarkan di situ hormat kepada orang tua atau tidak? Kalau kita tidak hormat kepada kita punya orang tua, tunggu nanti kalau kita punya anak, anak kita tak akan hormat kepada kita. Kita punya zaman sekarang orang anak lebih banyak sibuk dengan handphone berbandingkan dengan orang tuanya. Pergi makan bersama semua dengan handphonenya. Hatta ditemankan dengan handphone berbandingkan kita nak boleh sembang dengan orang tua. Sama juga kadang-kadang suami istri. Suami datang daripada kerja, istri masih chatting dia entah dengan siapa pula. Atau sebaliknya pun juga. Kenapa hal ini dirosakkan hubungan antara keluarga ini hanya dengan alat-alat gadget seperti ini? Adakah ini apa boleh jaminan kita untuk masuk syurga? Yang berjamin masuk syurga kalau kita baik dengan orang tua kita, baik dengan keluarga kita, baik sama pasangan. Itu yang lebih berharga untuk kita jaga, karena itulah yang dikatakan sebab untuk mendapatkan rahmah dan juga barakah. Man arada an yumidda lahu fi umrihi wa yubarik lahu fi rizqihi falyattaqillaha wal yasil rahimah. Siapa orang yang mahu diberi panjang umur, berkat rezekinya, bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturahim. Ubah kita punya lifestyle kita dalam kehidupan. Tak ada siapa boleh ubah kecuali diri Anda sendiri. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ini problem besar. Ini anak-anak problem besar kalau lebih mendahulukan ini daripada kita punya orang tua ataupun siapapun yang ada hak untuk dihormati. Mau pak cik, mau mak saudara, mahu atuk, mahu siapa, hatta tetamu pun juga. Jangan sampai kita ketagih gara-gara handphone daripada kita menjalankan adab-adab yang diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Kamu akan disoal tentang silaturahim daripada bagaimana kamu melayan kepada kerabat kamu, bagaimana kamu hormat kepada mereka, bagaimana kamu diperintahkan untuk ta'zim kepada orang-orang yang berhak untuk dita'zim. Itulah momen hari raya ini untuk kita mengeratkan tali silaturahim dan saling hormat menghormati sesama kita. Walihada kita ingin memahami objektif daripada hari raya Idul Fitri ini kembali kepada fitrah dan juga menjaga hak keluarga dan ziarah menziarahi dan juga seterusnya. Hal ini hendaklah berkekalan dan lebih kita mengedepankan nilai-nilai murni dalam perhubungan sesama keluarga. Sekali lagi, tidak ada yang lebih tinggi daripada menyambung tali silaturahim untuk dikorbankan silaturahim itu karena yang lainnya. Mahu masalah warisan, mahu masalah fitnah, mahu masalah apapun juga perselisihan, silaturahim adalah yang utama. Laisal wasil bil mukafi walakinnal wasil man wasala man qata'ah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bukanlah orang yang memutuskan tali silaturahim itu
Bukanlah orang yang menyambung tali silaturahim, orang yang berbuat baik kepada keluarga, yang juga berbuat baik kepada kita. Tapi orang yang menyambung silaturahim adalah orang yang menyambung kepada orang yang memutuskan. Dia tak ziarah, kita pergi ziarah. Dia tak kasih, kita kasih. Dia tak senyum, kita senyum kepada dia. Apa ruginya Anda mau senyum dengan dia? Bayar tidak? Anda kalau mau senyum dengan orang kena bayar kah? Tidak. Pahala didapat berbandingkan muka macam menakutkan macam tu. Untuk apa kita pilih yang seperti itu sementara kita berpeluang untuk mendapatkan pahala daripada Allah? Ibtisamuka li akhika, sedekah senyuman kamu kepada saudara kamu, sedekah. Hanya yang kita perjuangkan kita punya ego saja. Ego. Lepas tu kalau sudah kita tunjuk kita punya ego, ba'den kita punya ego bagi apa kepada kita? Duit tidak. Bagi nyaman tidak. Hanya puas hati sesaat, lepas itu geram balik. Masih faedah pada akhirnya. La tusallim zimam nafsik ila hawak. Jangan kamu serahkan hawa nafsu kamu kepada diri kamu kepada hawa nafsu yang hanya mengajak kepada hal-hal perkara yang batil. Wa khalifan nafsa wa syaitana wa asihima wa inhuma mahadakan nusha fattahimi. Jadikan momentum hari raya ini adalah hari raya untuk kita menjadi seorang yang gentleman. Apa itu? Yang berani memaafkan hatta dia tidak minta maaf. Yang berani menziarahi walaupun dia tak mau ziarah. Yang berani memulai berbicara walaupun dia tidak mau berbicara. Tidak ada yang lebih berharga daripada menjaga silaturahim karena ini menyebabkan Allah ridha. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduh. Allah dan Rasulnya lebih utama untuk kita mencari ridhanya berbandingkan kepada ridha sesiapapun juga. Walihada peganglah ini tunjuk diajar oleh Allah dan juga oleh Rasulnya. Dengan begitu barulah kita betul-betul berhari raya, menziarahi, eloklah menyanyi seperti tadi ini boleh happy betul karena betul-betul kita menjaga hubungan tali silaturahim. Ada ziarahnya, bukan wajibnya saja, bukan rendangnya saja, bukan ketupatnya saja, walaupun itu juga katanya warisan, ya, betul lah. Tapi ziarah menziarahinya juga mesti ada juga. Barulah kita beraya antara makan hissi dan juga makanan yang bersifat maknawi. Kita berdoa mudah-mudahan kita punya majlis hari raya ini adalah majlis yang mengeratkan silaturahim sesama kita, insyaAllah. Antara pasangan suami istri mudah-mudahan menjadi pasangan yang terbaik, yang terromantik di atas muka bumi ini, insyaAllah ya Rabbal Alamin. Dengan merupakan saling memaafkan, jangan cari kesalahan orang. Kedepankan ihsan berbandingkan menuntut apa kita punya hak. Barulah kehidupan itu akan menjadi kehidupan yang baik. Dan mudah-mudahan Allah SWT jadikan rumah tangga kita rumah tangga yang baik. Menjadi baiti jannati, rumahku syurgaku, dan anak-anak yang dididik mudah-mudahan anak-anak yang lebih menghormati orang tuanya, yang tidak terpedaya dengan handphone dan apa saja yang ada dalam handphone, dan mudah-mudahan bijak menggunakan handphone, lebih mendahulukan orang tua daripada handphone. Mudah-mudahan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala anak yang berbakti kepada orang tua dan hormat, agar supaya kita mendapatkan pahala dan di masa akan datang kita juga akan dihormati oleh anak-anak dan keturunan kita ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan hari raya ini hari raya yang membawa ketinggian darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Iman kita bertambah, akhlak kita bertambah, keyakinan kita bertambah, amal kita bertambah, istiqamah kita bertambah, insyaallah. Kebahagiaan orang tua terhadap anak-anak semakin bertambah juga ya Rabbal Alamin. Rajinnya anak-anak semakin bertambah juga. Pandainya anak-anak makin bertambah juga. Fahamnya anak-anak makin bertambah juga. Amin ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Terima kasih kepada semua yang hadir. Dr. Abdullah Al-Haddad daripada Shah Alam, Masya Allah, dengan hujan-hujan pun datang. Jazakallah khair. Imam Khairi daripada Masjid Tamantar, Masya Allah. Asatidah daripada daripada Johor, Ustaz Hafiz juga datang. Min hadha Haji Mustafa tuan rumah, Masya Allah. Selamat datang Haji Mustafa, Masya Allah. Daripada awal Haji Mustafa tak pernah miss kita punya majlis. Jazakallah khair. Dan semua hadir muslimat yang hadir di sini, Dr. Yusri, Masatidah, Ustaz Fikri, Wakil Datuk Abdul Hasan, Masya Allah. Ingat Datuk Abdul Hasan kan? Selalu duduk sebelah saya sini. Sekarang anaknya datang. Ini contoh. Ini bukan puji, bukan, tapi contoh. Bagaimana apa yang ditinggalkan orang tua diteruskan oleh anaknya. Ya kan, orang tuanya datang, sekarang kembali ke rahman Allah, anaknya teruskan. Sebelahnya itu abangnya Azhar.
Di antara baktinya anak kepada orang tua meneruskan kebiasaan baik yang biasa dilakukan oleh orang tuanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat Datuk Abdul Hasan, diberahmati oleh Allah, dilapangkan kuburnya, diterima amal baiknya oleh Allah, diampunkan salah silapnya, dan dijadikan anak-anaknya anak-anak yang berbakti kepada orang tuanya insyaallah ya rabbal alamin, dan kita semua menjadi anak berbakti kepada orang tua dan menjadi orang tua yang mendidik dan menjaga kepada anak-anak. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala